Dilolostro YouTube channel la hilesh godini. Okay, ngene xigodini namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela. Kokwani Chauke xiborhi xa mati xa ku tiveka swinene eka Gaza loko va vhakela xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Benny Mayengani the President le mutini wa vona le molweni. Ha swi tiva leswaku ri yindlu ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President yi dume leswaku ri hi le molweni hi le Tuva Mall. Se hi voni kokwani Chauke na nghamu ya vona Boss Lady va endzele xiyimbeleri Benny Mayengani the President le Tuva Mall leyi. Leswi swi tikomba ku vuxaka kumbexani vudyelwana byi ri kahle exikarhi ka Benny Mayengani the President na kokwani Chauke. Kasi masikunyana ndzhaku hi ta va hi voni G1 Soul Makamu. A hi tsundzukeni leswaku G1 Soul Makamu va xave timovha timbirhi hi ku landzelelana. Va rhangi va xava Tigwani, sweswinyana va ha ku xava movha ya ka Suzuki. Se va vhakele xiyimbeleri Benny Mayengani the President va ya va komba swipandzamananga le mutini wa vona. Hi fike hi vona na vona vudyelwana byi fika byi va kahle swinene. Kasi hi ta tsundzuka leswaku na lembe leri nga hundza loko G1 Soul Makamu va ta endla ntirho lowu a wu ri kona le ka Mdavula Stadium, Benny Mayengani the President a va rhambiwile leswaku va ya seketela ntirho lowuyani. Nakona hi voni vuxaka kumbexani vudyelwana byi ri kahle exikarhi ka vakulukumba lavambirhi. Se masiku lama se ku na trend ya leswaku G1 Soul Makamu hi vona xandla xa mupresident tanihiloko Benny Mayengani the President ku ri vona murhangeri. Se vona se va tivitana leswaku ri hi vona xandla xa murhangeri eka tlhelo ra swa vunanga. Mhaka yo tsakisa laha i ku hi vona vuxaka exikarhi ka Benny Mayengani the President na G1 Soul Makamu byi ri kahle swinene. A hi voneni mikandziyiso leyi yi ri yimbirhi, nkandziyiso wa Benny Mayengani the President va ri na kokwani Chauke na nkandziyiso wa Benny Mayengani the President va ri na G1 Soul Makamu. Swilo swa manyanga, yes, va ku swa yena van'wanyani va ku u ya lomba ta swi teka leswi swi fanelangi byela ni Manghovo a ta swi teka hi ku mina mira swi ni fanelangi. Aye i vatukulu ila senteni n'wana mani mi famba na mani kasi vatukulu ni famba na Boss Lady. Boss Lady ay Boss Lady aswi mi kumela xitulu ta kota ku chika yawe n'wana mani na loko ni famba ni twa kahle leswaku ni fanga ku ni ngomoxa kakandiwe kokwani kandziyani vatukulu sasekile leswaku hala ile santeni leswaku i nga zi vutisa ni hala mitirhini kokwani akesa vatukulu loko hi ku hina vanhu lava va nga ku tirheni swi sasekile swilo leswi endliwaka ne ni tsake swinene va mi ni amukerini la mutini kokwani veri ni nga tukana mhaka ya kona swi proper ndhawu yi sasekile swilo swi sasekile swilo swi proper n'wana mani. Loko Gaza wa ka hina a endla swilo swa so ku ba mavoko na loko hundza hi le Joni kombetelani ku fana na ku sungula mpayi swi proper swilo swi kahle hi ba mavoko. Boss Lady i kokwa mina la vatukulu hayi mi amukele swinene vatukulu. Aye mpfukile ni na Botsoli lani va ta ni kombeta ximatsatsa xa vona xin'wanyani laha. I ximatsatsa number mani lexi siku lero ni tale a ku ri na tinharhu I ximatsatsa number 4. a ku ri na timbirhi. leyi yin'we ya ku ri ya va yena. A ku ri ya va okay se lexi ximatsatsa number 4 mi ta ni pambulela yin'we Botsoli. Ni nga hlupheki swo famba mi ri na swo famba swo tala laha. Ni khensile Botsoli va ni vhakaxerini kwala mi ya Joni or mi ya kaya Ni tlhelela ya va tlhelela kaya va ri Joni hayi sheme hayi kambe va ri va dya swa mateputepu swa le mateputepini. Hayi Botsoli mi le ku endle ka swilo swa kahle ya ka ha swi vona ma va inspire na lavan'wanyani mi endla swa kahle na khensa ni khensa ku vhakaxeriwa sivara wa mina inkomu sivara ni khensa na ku hlayiseriwa sesi wa mina khani mambo ngopfungopfu. Okay, ngene xigodini namuntlha Namuntlha mi fike kona xigodini xa Mampela.